gbajúgbajà òṣèrébìnrin ni tí òun náà wà lára àwọn òṣèré tíátà Yorùbá tó ń rọ́wọ́ mú lásìkò yìí, ìyẹn Wùmí Toríọlá, ó mà ti tú àṣírí ńlá nípa àwọn gbajúmọ̀ òṣèré méjì ní Fẹ́mi Adébáyọ̀ tó jẹ́ ọmọ gbajúmọ̀ àgbà òṣèré tíátà ní Alhaji Adébáyọ̀ Sàlámì, ẹni tó pè yàn mọ́ Sọ́gà Bello, àti gbajúmọ̀ òṣèré àti adẹ́rìn-pòṣónú ní èèyàn kọ̀mẹ́díà tí gbogbo èèyàn mọ̀ sí Brother Shaggy, tó sì jẹ́ kó di mọ̀ pé òun kò lè gbàgbé wọn láíláí àti pé tí wọ́n ṣe fóun ó kọjá sísọ, ó sì kọjá àfẹnuròyìn. Ǹjẹ́ àṣírí wo ni Wùmí Toríọlá ń ló tú nípa Fẹ́mi Adébáyọ̀ àti Brother Shaggy? Kí ni wọ́n sì ṣe tó fi lóun ò lè gbàgbé wọn títí láíláí? Ó mà ní lórí fíìmù tuntun tó ṣẹ̀ṣẹ̀ fẹ́ gbé jáde, èyí tó pè ní Queen Latifah, tí wọ́n fẹ́ máa fi hàn ní gbogbo àwọn sinimá káàkiri Nàìjíríà lásìkò yìí. Nígbà tí Wùmí Toríọlá tó ń sọ̀rọ̀ lórí fíìmù tuntun ọ̀sàrẹ̀ Queen Latifah tó ti ń polówó káàkiri orí ẹ̀rọ ayélujára láti ọ̀sẹ̀ bíi mélòó kan sẹ́yìn, èló máa tú àṣírí pé bóun kò bá dúpẹ́ lọ́wọ́ àwọn kan, òun yóò ya abáramọ̀rò jẹ, òun yóò sì dàbí ọlọ́ṣà, òun yóò dàbí ẹni tí wọ́n ṣe lóore tí ò dúpẹ́, èyí tó dàbí pé ọlọ́ṣà ó kórin lẹ́rù lọ ni. Onígbà tóun fẹ́ ṣe fíìmù Queen Latifah, ó látìlẹ́yìn tí Fẹ́mi Adébáyọ̀ àti Brother Shaggy ṣe fóun, ó ló kọjá bẹ́ẹ̀ o. Onígbà tóun fi owó ránṣẹ́ sáwọn tóun lò, ìyẹn àwọn gbajúmọ̀ òṣèré tíátà tó bóun kópa nínú fíìmù Queen Latifah, ó ní nígbà tóun fowó ránṣẹ́ sí Fẹ́mi Adébáyọ̀, ó ní kàyéfì ńlá ló máa jẹ́ fóun. Nígbà tí Fẹ́mi Adébáyọ̀ tó dá owó náà padà, tó sì ní Fẹ́mi Adébáyọ̀ kó ipa takuntakun nínú fíìmù náà, ó ní ṣùgbọ́n kò gba náírà kan báyìí o. Ó lè tó jọ òun lójú gidigidi tó sì ya òun lẹ́nu. Ó ní ti Brother Shaggy, ó ní kò tiẹ̀ jẹ́ kóun fowó ránṣẹ́ rárá, ó ní kò tiẹ̀ gba náírà kan, ó ní níṣe ló yarí kóun fẹ́ owó, tó sì ló kó gbogbo pa nínú fíìmù náà láì gba náírà kan tàbí kọ́bọ̀ kan. Queen Latifah, èyí gẹ́gẹ́ bí orúkọ tí wọ́n ń pe Wùmí Toríọlá lásìkò yìí, ó wá fẹ̀mí ìmoore hàn sáwọn méjèèjì, tó sì ní títí láé títí ayé lòun kò ní gbàgbé oore tí wọ́n ṣe fún òun yìí.